Matheo kgaolo ya 16. Batho ba kopa motlholo. Jaanong Bafarisai le Basadukai ba tla go ene ba mo raela ba mo kopa gore a ba supetse sesupo se se tswang legodimong. Mme a ba fetola a re, "E a re fa go le maitsiboa lore, go tla tsoga go anogile, gonne legodimo le lehibidu. E re mo mosong lore, go tla tlhola go le letlololo, gonne legodimo le lehibidu le bontsho. Fa e le ponalo ya legodimo lo itse go e farologanya, mme ditshupo tsa dipaka tsona a di a lo palela. Morafe o o bosula wa boaka o batla sesupo, mme ga o kitla o newa sesupo sepe fa e se sesupo sa ga Jona." Mme a ba tlogela foo a tsamaya. Matlhabego a Bafarisai. E rile barutwa ba fitlha kwa moseja ba bo ba lebetse go tsaya dinkgwe. Jesu a ba raya a re, "Tlhokomelang, lo bo lo itise mo matlhabegong a Bafarisai le a Basadukai." Jaanong ba gopotsanya ba re, "O raya ka gore ga re a tsaya dinkgwe." Mme Jesu a itse, a ba raya a re, "Lona ba tumelo e potlana, ke eng fa le gopotsanya gore ke ka gonne lo sena dinkgwe? A ga lo ise lo lemoge sepe, le fa e le go gakologelwa dinkgwe tse 5 tsa ba ba dikete tse 5 le ditlatla di le kae tse lo di bonyeng? Le fa e le dinkgwe tse di supang tsa ba ba dikete tse 4 le diroto di le kae tse lo di bonyeng? Ke ka ntlhang fa lo sa lemoge gore ke ne ke sa bue le lona ka ga dinkgwe? Mme ka re, itiseng mo matlhabegong a Bafarisai le a Basadukai." Ke fa ba tlhaloganya gore o ne a sa reye go itisa mo matlhabegong a senkgwe, mme a raya thuto ya Bafarisai le ya Basadukai. Boipolelo jwa ga Pitoro. E rile Jesu a fitlha mo ntlheng ya Kaisarea ya Filipi, a botsa barutwa ba gagwe a re, "Batho ba re Morwa Motho ke mang?" Ba re, "Bangwe ba re ke Johane Mokolobetsi, ba bangwe ba re ke Elia, ba bangwe gape ba re ke Jeremia gongwe mongwe wa baporofiti." A ba botsa a re, "Mme lona lo a re nna ke mang?" Simone Pitoro a araba a re, "O Keresete, Morwa Modimo o phelang." Mme Jesu a mo raya a re, "O sego Simone, morwa Jona, ka gonne ga se nama le madi tse di go senoletseng mowa, mme ke Rre yo o kwa magodimong. Ebile ke go raya ke re, o Pitoro, mme ke tla aga phuthego ya me mo lefikeng le, mme dikgoro tsa felo ga baswi ga di kitla di fenya. Ke tla be ke go neele dilotlele tsa puso ya magodimo. Sengwe le sengwe se o tla se bofang mo lefatsheng se tla bo se bofilwe kwa magodimong, mme se o tla se bofololang mo lefatsheng se tla bo se bofolotswe kwa magodimong." Jaanong a laya barutwa ba gagwe gore ba seka ba bolelela ope fa ene e le Keresete. Polelelopele ya ntlha ya dipogo. Go tloga foo Jesu Keresete a simolola go sedimosetsa barutwa ba gagwe gore o tshwanetse go ya kwa Jerusalema le go bogisiwa ka tse dintsi ke bagolo ba morafe le baperesiti ba bagolo le baitse dikwalo, le go bolawa le go tsosiwa ka letsatsi la boraro. Pitoro a mo tseela kwa thoko, a simolola go mo kgalemela a re, "Morena, a Modimo o go thibele moo, go seka ga go dirafalela jalo." Mme Jesu a retologa a raya Pitoro a re, "Ntlogele o mpote morago, Satane, o se kgopi mo go nna, gonne ga o gopole tsa Modimo, o gopola tsa batho." Go sikara sefapano. Ke fa Jesu a raya barutwa ba gagwe a re, "Fa mongwe a rata go ntshala morago, a itlogele, a sikare sefapano sa gagwe, a ntshale morago, gonne yo o ratang go boloka bophelo jwa gagwe o tla latlhegelwa ke jona, mme yo o latlhegelwang ke bophelo jwa gagwe ka ntlha ya me o tla bo bona. Gonne motho go ka mo thusang le fa a ka bapala lefatshe lotlhe mme a senyegelwa ke bophelo jwa gagwe jwa nnete. Gongwe motho a ka ntsha eng go nna segololo sa bophelo jwa gagwe? Kana Morwa Motho o tla tla ka kgalalelo ya ga rraagwe, a na le baengele ba gagwe, mme foo o tla busetsa mongwe le mongwe ka fa ditirong tsa gagwe. A mmaaruri ke lo raya ke re, go na le ba bangwe ba bone ba ba emeng fa, ba ba se kitlang ba utlwa loso ka gope ba ise ba bone Morwa Motho a tla ka puso ya gagwe.